Croeso I hyb Dysgwr y Flwyddyn 2013. Draw â ni rwan I lanor ym Mhenllyn I gael gwybod dipyn bach mwy am Martyn Croydon. Martyn Croydon dwi. Dwi'n byw yn Llanor, ge Pwllheli. Dwi'n byw yma ers 2 flynedd rwan. Yn wreiddiol, dwi'n dŵad o Kidderminster. Dwi wedi bod yng Nghymru ers tua 5 mlynedd. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers tua 5 mlynedd, ond nes I ddechrau tipyn bach cyn hynny pan o'n i'n byw yn Lloegr. O'n i'n dŵad yma ar yng Ngwyliau trwy ym Mhlyntyndod. Just dwi'n licio'r môr, dwi'n licio'r mynyddoedd dwi ddim yn cofio penderfynu mod I am symud, ond just roedd y syniad yna o'r dechrau mewn ffordd. Ond just dwi wrth fy modd yma a dwi wedi bod fel ers I mi gofio a dyna pam nes I symud. Bob dydd dwi'n tynnu lluniau. Tipyn bach o ddiddordeb ydi o, ond dwi'n tynnu lluniau a rhoi ar y we bob dydd a mae pobl y gwmpas y byd yn edrych arnyn nhw. Mae Mhenllyn mor hardd ac dyna pam dwi am y beth bynnag dydy. A ro'n i'n clywed pobl yn siarad Cymraeg ac o'n i'n meddwl, mae'n anhygoel. Mae pobl yn siarad Cymraeg 1 munud a wedyn munud nesaf maen nhw'n siarad Saesneg. Ac o'n i'n meddwl, os o'n I wrth fy modd yn neud rhywbeth fel yna. A rwan dwi yn am hwnni. Nes I benderfynu I ddechrau dysgu Cymraeg cyn I mi symud. A nes I cwrs catchphrase ar wefan BBX ar ôl I mi gyrraedd fama llawn amser. Nes I ddechrau mynychu dosbarth yn Pwllheli, yn y coleg. Mae'r Gymraeg wedi dŵad yn ddim yn hawdd, ond ddim yn rhy ddrwg chwaith. Mae gynnon ni lawer o gyfleoedd I ymarfer yr iaith yn yr ardal yma. Mae lot fawr o bobl yn siarad Cymraeg yma, felly rwan dwi'n siarad Cymraeg trwy'r amser ac roedd yna lot fawr o gyfleoedd I ymarfer pan nes I ddechrau hyd yn oed. Ro'n I jyst mynd I siopa ac yn prynu pethau, jyst deud bore da, diolch yn fawr I ddechrau, a wedyn dwi wedi adeiladu ar hynny. Erbyn hyn dwi yn gweithio trwy'r Gymraeg, dwi'n gwneud pob peth, bron pob peth yn Gymraeg. Dwi'n nabod Martyn nes mae o tua 15 oed, mae'n siŵr. Fydd o'n dod lawr yma ar ei wyliau efo I fam a'i dad I aros mewn carafan yn lawr lôn mewn ffordd. Ac ers hynny mae wedi dechrau busnes bach o'r enw Llyn.info yn hybu gwyliau, hybu'r ardal. Ddiweddar mae wedi helpu fi allan efo sgwennu wefan, mae'n helpu fi allan efo marchnata. Mae'n neud lot i'r gymuned. Da ni hefyd neud dipyn o lew yn Pwllheli efo beth yn hwyl yr wyl. A Martyn yn helpu ni fe wefan a fanno, mae'n helpu reid yr boards I fyny, trefnu pethau atholig hefyd. Mae o'n helpu plygu yr papur lleol, llanw llun. Mae wedi bod yn anodd I mi siarad Cymraeg efo, because dwi wedi arfer siarad efo mewn Saesneg, ond yn y misoedd dwytha, mi ydw i'n dechrau arfer I hynny mewn ffordd. Mae'n dal pyn bach o gamp, because mae rhywun yn atab yn naturiol yn Saesneg iddo fo. Mae hi wedi bod tipyn bach yn anodd weithiau I droi i'r Gymraeg. Os ydych chi wedi dod I arfer siarad Saesneg efo rhywun, trio newid drosodd i'r Gymraeg, mae hynny dipyn bach o her, ond mae'n werth wneud, a rwan dwi'n siarad Cymraeg efo pawb, really. Mae'r rhan fwy o bobl yr ardal yn gefnogol iawn, a maen nhw wedi bod yn wych efo fi. A hebddyn nhw, swn I byth di fod yn rheigol mewn ffordd. Achos bod gen I ddim teulu Cymraeg, a dwi'n byw ar ben fy hun, felly dydy'r cyfle ddim yna I ymarfer yn y tŷ. Na, dwi'n ddiolchgar iawn I bawb sydd wedi nghefnogi dros y blynyddoedd. Enw fi di Marion. Enw fi di Dre. A da ni'n byw drws nesaf I Martyn.
Bob diwrnod da ni ddau yn siarad yn efo'r iaith ydyn da ni reit da, cos da ni cywirio'n gilydd hefyd, neu da ni sort of dod i fyny efo geiriau newydd, da ni'n gorau ffindio allan yn yr iaith Cymraeg. So, na, mae o'n rili dda cael rwy'n yn y cymuned yn siarad Cymraeg. Heno, da ni'n mynd i wneud y gorffennol, iawn, the past. Da ni wedi wneud tipyn bach o blaen. Fi feddwl, di dysgu'r iaith, a dydym yn iaith hawdd iawn i ddysgu ac i dysgu bobl eraill. Mae ymdrech o'n da iawn. Reit, okay. So sut da chi'n deud I did go yn Gymraeg? Dwi'n dysgu dosbarthiadau Horchmadog, Cricieth, Pwllheli a Thydweiliog i gyd yn Mhen Llŷn neu Eifionydd. Ac mae yna bobl reit dda, reit brwdfrydig yn y dosbarthiadau. Maen nhw'n wych i ddeud y gwir. Ac dwi wedi clywed rhai ohonyn nhw yn siarad Cymraeg tu allan i'r dosbarth, a mae hynny'n rhoi hwb arall i mi mewn ffordd. Mi nes i ddwad yn y car. Pawb? Because he's a Welsh learner, although he's learned very quickly in the 5 years or so, it means that he understands what it's like to be a Welsh learner, and that patience shows through. You know, we're finding it hard enough to learn it, but for him to actually teach it as well as still be learning it, it's fantastic. I think what's impressed me is the extra effort he puts in, because we have an extra Skype class every week, and we can just dial into Skype whenever we want to. It's not compulsory, but it's there if we need it. Lle mae'r Alban? Also, for somebody being so young, the dedication that he's obviously given to the language is really inspirational, and obviously shows what a clever guy he is as well, to be able to pick up the language the way that he has done. It's very commendable. I think the class has actually risen in size, which is testament to his abilities and the way that he's shown so much enthusiasm in what he's done. Yn y dyfodol, swn i'n licio wneud mwy efo yng Nghymraeg. Y cam nesaf mewn ffordd ar ran hynny ydy sgwennu traethawda yn Gymraeg ac i wella yn fy iaith sgwennu rwan. So, mae hynny yn her i'r dyfodol hefyd. A dyna ni y cystadleuedd ola, penderfyniad anodd iawn, ond efo fi rwan mae'r beirniad sy'n gorfod wneud y penderfyniad yna. Wan ta, Caryl i ddechrau, beth sydd mor arbennig am y pedwar? Mae yna rhyw gyrysma am y pedwar, da ni di'w dewis, rhywbeth anniffiniadwy sydd yn ei rhoi nhw falle yn fwy cymwys ar gyfer y swydd nag oedd y lleill, oedden nhw gyd gyda llaw yn hollol ardderchog. Ond oedd y pedwar yma am ryw reswm wedi cydio ynddo ni yn fath o bwysau bach mwy na lle. Dych chi'n edrych am rhywbeth gwahanol wan yn y Rownd Derfynnol yma? Oes yna rhywbeth extra, felly mae rhaid iddyn nhw wneud? Wel, mae'r pethau sylfaenol wrth gwrs, da ni'n edrych am safon uchel o iaith a rhugylder, a mae hynny'n sicr gyda ni yn y pedwar yma. Mae cyfraniad nhw, be maen nhw yn y gymuned, faint maen nhw yn defnyddio'r iaith tu allan i'r dosbarth yn bwysig. Mae'n ddiddorol gwybod hefyd faint maen nhw wedi elwa o'r Rownd Derfynnol ac wedi cael profiadau gwahanol cyn yr Eisteddfod, felly. Na, mae'n hollol agored, dwi'n meddwl. Gawn ni weld. Sdim rhaid iddyn nhw boeni'n ormodol. Na, da ni'n hawdd yn plesio, a mi fydd hi'n anodd iawn dewis. Ac Adon, oes na rhyw perks yn dod efo'r teitl Dysgwr y Flwyddyn? Mae gynnon ni fardd Cymru fel petai sy'n mynd o gwmpas o wlad ac yn hybu llenyddiaeth. Wel, dyma ni Dysgwr y Flwyddyn, a fyswn ni'n hoffi gweld yr un math o beth yn digwydd. Bod na amser a phres yn cael ei roi i'r dysgwr yma fynd o gwmpas i ysbrydoli. Mae'r pedwar wedi ysbrydoli ni, ond dwi'n credu yn ei tro rwan, mae'n lle iddyn nhw ysbrydoli Cymru ac ysbrydoli pobl yn nhw ddeud, os biwch, dwi wedi wneud o, ellwch chi wneud hyn, ellwch chi ddysgu Cymraeg fel dwi wedi wneud, achos ar nifer o resymau. Ac felly maen nhw wedi greu hyder mewn dysgwyr. Chos un o'r problemau ydy, mae yna lawer iawn o ddysgwyr yn cychwyn, a wedyn am ba bynnag reswm, mae'r hyder yn mynd lawr a maen nhw'n rhoi gorau iddi. A dwi'n meddwl beth eisiau gwneud ydy defnyddio'r Dysgwr y Flwyddyn i gael mwy i mewn, achos yna pen draw un, chi'n gwybod, dwi'n gredinio gredu
Mae dyfodol yr iaith Gymraeg ydy dysgwyr. Wynta, mae gennych chi swydd anodd iawn i'w wneud, so ni'n mynd licio bod yn eich sgidiau chi, pob lwc. Wynta, ble mae Matt? Well, Sian, dwi'n yma yn maes di, and look behind me. You can see some of the crew from this year's Carried at Iaith programme. I will be grabbing a bach o sgwrs with them, of course, a bit later on. But first, after the break, we will be revealing pwy fydd Dysgwr y Flwyddyn, blwyddyn yma. Wenyn chi mewn tri.